Siis tervist, siin Infos 2. Täna oleme me tagasi ja täna te näete, oi, kaamer ma ei oska hoida, aga siiski. Tuleb pärast pikemat aega üks vlog ja vlogiks on see, et ma lähen pärast pikemat aega jälle Valka oma vana kodusse. Saan sellest sitasest ruumist lahti, mis mu siin on, on ju. Ja siis saab seal ka natuke vlogida, teeme erinevaid asju, eks ole, ja täna õhtul me teeme mingi hästi palju erinevaid asju, vaatame filme kõike seal, kui me oskame seda muidugi telekat ja kõike tööle panna. Aga vast kohtume järgmise klipiga teiega seal Valgas siis. No nii, versa. Igates oleme vahepeal jõudnud nüüd siia, kus me ütleme, Valka, olen oma vanas toas ja teate, mis kõige nimedam on see, kui sa ei ole aasta aega käinud oma vanas kodus ja suvi on möödas selles, siis kõige nimedam asi on see, et ma ei tea, kuidas siin näha on, aga okei. Tegelikult ennem siin maas oli mingi umbes ikka väga palju kärbsed, ei? Ma mingi surnud kõik olid. Ja ütleme niimoodi, et see on kõige mõnusam vaatab. Algus, kui ma siia tuppa tulin, siis ma olin nagu what the fuck, kõik on ikka veel endine. Ja siis ma korraks tundsin, et mida on täna jala all ja vaata mingi surnud kärbsed. Et on very good. Igatahes, praegu mul ei ole õhtul midagi enam teha. Ja see tähendab seda, et enamik asjad tulevad homsel päeval. Ma ei tea, kas ma skipin nüüd homsel päeval või. Aga siit me, ma arvan, lähme nüüd järgmise klipiga. Järgmisesse päeva. Davai. Ups, minu viga. Ma kogemata panin filmimise kõdi, aga hommik on käes. Ja aiga, mis siis? Iga tõe sõnane päevaplaan on selline, et ma alguses on natuke siin veel majas on ja teen oma asjad natuke ära. Ja siis lähen käin õues ära ja siis võtan teie nüüd aasele. Siis ütlen, mis siin vajab juhtuda, ma ei mäletagi poodi asja, võibolla iski võibolla jalutan kusagil veel ja siis vaatan, mis saab jah vabai näeme siis, kui ma olen tagasi. Ilm on ka väga ilus, täitsa pekkis, täitsa päike paistab. No, ma ei tea, tea vist väga hästi näha, aga näha on, et vähemalt särab ilusti. Ma ei tea, mida ma edasi teen. Mis on see asi? Võibolla ma lihtsalt teen ja seda asja, ma olen mingi meeletud palju asja siin maas. Ma ei viitsi teile seda ka neeta. Ma ei tea, kas te juba nägite ka noh. Aga ma ei tea. Ma ei tea, mida ma edasi teen. On nugis. Igalas, ma olen õues. Ma olen kodu õues. Lihtsalt vaatan vahepeal ringi, mis siin muutunud on. Tegin lahti. Ma vaatan siin ringi, et muru on ikka välis pikaks näinud. Siis kui ma siit ära läksin, oli muru väga lühikene. Tšau! Jaa, ma ei ole! Teen väikse ringi, kes siin oma koduaias ja vaatan, mis siin muutunud on ja kõik. Ja mingi hetk lähen jalutan lihtsalt ringiga. Aga nüüd mäen see, et nüüd on aasta möödas ja kõik on mädanud õuni täis. Väga vestik. Ma ei tea, kas te nägite, aga kui te ei näinud, siis kahju sellest. Praegu oma mängumaija, mis meil siin oli. Meil siin nende tiik olemas täitsa. Kõik asjad. Aga no see tiik on nii üle kasvanud, et okei, sellest. No mingid toikad on siin ja mingid sellised asjad. See asi on minu tehtud. Täitsa noh, ma ei liitar ponina, saad aru noh. Bum, ainult see nagu vajub ära. Nagu faks seik küll. Nii selline asi noh igatahes, mis vajub tegelikult kogu aeg ära. Vaadake, see vaju võra. Okei, lähme vaatame veel ringi, mis siin veel muutunud on mul siin. Ja siis vaatame, mis saab.
kas lähen jalutama või pärast pikka aega äkki näen kedagi tuttavat ka, aga siit ma olen selle mõisa siin niimoodi jalutama nagu aasta tagasi niimoodi, et siin ei olnud kõik medantouni täis. Lähen aiamaale ja ma näen, et siin on kõik oad nagu ära kärbanud. Oletke nii rasked lahti. Poikad on siin igal pool laiali. Ma ei tea, kas te mind kuulete, aga üritan niimoodi rääkida, et te kuulete mind samal ajal. Ma ei pea samal nagu valjult ka nagu siin karjuma. Kõik on siin üle kasvanud. Kroht on näinud. Omad mälestused on siin. Seitse aastat elasin siin. Ennem seda, kui läksin sinna Elvasse elama, onju. Aga jah, ja see aastaga muutub kõik nii kiiresti. Kõik on persses. Ausalt ka ma ei tea, mida enam teha. Nagu midagi õues ei ole teha. Ja nüüd ma ei oska seda aeta kinni panna. Ui, sa nugis. Sest aed jääbki niimoodi. Ei tahnud väga, et niimoodi see jääks, aga noh. Perse küll, määrisin ennast ära veel. Liivakast on ka meil siin üle kasvanud. Ma ei saa aru, kuidas see võimalik on, et liiva peal midagi saab meil kasvada. Ma ei ole mingi siin kõik lihtsalt üle kasvanud. Muru on üles kasvanud. Liivakast on isegi muru kasvanud. Kiik on ainult, mis on jäänud see üksest nagu ta on, aga noh. Suvetuvas kõik, noh, seal on suvetuba. Ma ei usu, et te näete väga, aga see on akel lihtsalt sees on kõik vajalikud. Noh, sooja ilma nagu asjadega. See on isegi meil isegi tiivan olemas. Ja see tiivan on ikkagi kopitav, ma arvan. Et sinna sisse ei hakka minema, kindlasti sinna. Ma pole juba ammu vaatan kuulimusse olles. Aga oi, kui palju mälestus, et alles oli. YouTubist nagu mulle ei jäänud siin mingisugust mälestus, kus olas. Mingi üksik Q&A oli siin. Mis ei olnud tegelik Q&A, pigem oli see, et ma lihtsalt vaatasin, mida te kirjutasite mulle. Ja see oli see, et ma tegin mingi X-video ja ma lõpetan kanali ära. Aga muidu ei ole siin ma mitte ühtegi video teinud. Okei, nad kõik enamik prängid on okei siit sündinud, aga midagi ei ole teha. Ma ei tea, mida edasi teen. Et niimoodi ei öelda tegelikult. Ja Steph, mida? Miks on nina? Sitte jo. No ajad taga või? No sa oled kull. Ah, shit! No! Kuula, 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 kuidas voolab jõgi sinu silme eest ta hooga üle elu, üle kõige, mida hoomad tal tee on need.